Bueno, ya la limpiamos, ahorita vamos a proceder a poner ya las cachas negras. Esa presión. Se va a escuchar un tronido. Es el característico. Y el otro, la otra cacha, lo volvemos a poner. Ahí está. Ya colocada, colocamos el palillo y tenazas. Listo, muy rápido, duró 1 minuto la segunda parte. Bueno, pues es todo, espero que les haya gustado. Desde el Manantial Coahuila, Cuauhtémoc Espino Méndez.